Este es un 2016 Ford Fusion, máquina 2.0 turbocharge. Lo trajeron porque traía un misfire, no había chispa en el cilindro 2. Ya checamos la presión y no hay nada de presión, ya habían cambiado bobinas y bujías, entonces lo que procedimos a hacer es checar la presión de los cilindros y no tienen presión. Entonces puede ser el empaque de la cabeza o unas válvulas. Lo que hay que hacer es hay que quitar la cabeza y a checar la presión de los pistones y rectificar la cabeza y checar, vea, que las válvulas estén bien. Nosotros ya casi la tenemos suelta, ya soltamos allá atrás, aquí enfrente, acá en un lado. Ya nada más me falta esto de aquí y es todo para empezar a quitar la cabeza. Entonces ya desarmando hay que checar todo, cabezas, rectificar y todo, y checar la presión de los pistones y armar para atrás. Eso es todo, gracias.